Kingullermik umiatsiaq M-19-i Maniitsumi suliffeqarfimmiit Sukkertoppen Rødovre-mit sanaajusoq malinnaavigatsigu umiatsiaq piginnittussaminut aaneqarnissaminut piareerlivissoq killiffigaarput. Tassa umiatsiaap kuitsivimmi ilusissaatut suliarinera atortussaasa soorlu kaantiisa listilersorneri allallu kingullermik malinnaavigilaarpagut. Umiatsiaq inuussutissarsiutigalugu piniartunit aalisartunillu atorneqarnissaminut naleqqussarlugu sanaajusoq ukiualunni oqaluttuassartaqarpoq. Tassa siullermik umiatsiaq qaasuttanimik taallugu minnerulaartumik sananeqartarsimavoq. Kingorna aamma lightinngorlugu sananeqartariarluni inuussutissarsiutigalugu atorneqarnissaminut akuerineqarmat aammalu Europami imarsiornermut nakkutilliisoqarfimminngaanniit akuersissummik pisoqarmat umiatsiaq M-19-imik taaguuteqalerpoq. Maannalu umiatsiaq M-19 uani malinnaavigisarput sananeqarnikut normu 51-issaraat. Maniitsup amutsiviani umiatsiat taamaattut sananeqarsimasut qaasuttanimiit M-19-ip tungaanut ukiut ingerlaneranni amerlassusaat sanaartortup aammalu aallaqqaataani malinnaasimasut Jonas Jensenip 250 missaaniinnerarpai. Umiatsiaq M-19-i aquuteralimmut 115 hestekræftimut sakkortussusilimmut akuerisaavoq. Sakkortunermilli atuisunit pilerneqartartoq ilisimaneqarpoq. Tamannalu piginnittup nammineq akisussaaffigigaa sillimassisarfinilu isumaqatigalugu tamanna aaqqittaraa Jonas Jensenip oqaatigaa. Junap M-19-i ataaseq sanagaangamiuk sapaatip akunneri sisamat missaani atortarsimavai. Apeqqutaalluni kisimi suliarinerlugu imaluunniit ikiorteqarnerluni. Umiatsiap sananerani polyester 300 kilo sinnerlugu mortingaatsiarlu umiatsiamut ataatsimut atorneqartarput. Umiatsiaq kivisinnaanngitsutut nakkutilliisunit nalilerneqarnikuuvoq. Sananeqarnermini puttassutaasussanik opdriftinik umiatsiap iluatungaa pilersorneqartarami. Tassa aaneqarnissaminni piareerligit? Tassa piareeringajalerpoq, suu. Juna, una tassa malunnarpoq maani puttasut qivialaaraanni umiatsiaararsortunik taavalu aamma immaqa ilaqutariinnik aalisartuunngikkaluanik umiatsiaq atorneqartorujussuuvoq. Maani uninngassuteqartarpisi amutsivimmi taamaattumik M-19 nakuani? Uninngassuteqaminertaraluarpugut sivisunngitsumik tassa inussaqartuaannaavikkamik, uninngassuutiliorniartaraluarpugut ajornaqaaq, inussaqaannaavikkamik. Tassa massakkut uninngassuuteqanngilagut una tassa inaarsarparput inussali aamma. Tassa tullissaa qularnanngitsumik ingerlaannaq aallartittussaassavarput. Sinerissaminngaanniit soqutigineqartarpa? Tassami Maniitsumiinnaasimanngilaq. Aap, tassa Maniitsumiinnaanngillat, pisisartut kisianni aamma sinerissami Avanersuarminngaanniit kujammut tunisaqarnikuugunarput, uanga taannartarpiaa iluamik akisinnaanngilara kisianni nalunngilara sinerissamut nassiussuisoqartartoq. Aalisartut piniartullu M-19-imik atuisut ilaat Vili aperivarput umiatsiaq taanna qanoq igineraa ullummi tamarluinnanngajaasa ukioq kaajallallugu atugarisuuvaa. Ajunngilaq, assorsuaq ajorinngilara, malugusunnartorujussuuvoq. Taanna pigakku umiatsiaq. Aappaa qaasittanimi umiatsiaqarnikuugaluarama. Una ukioq taarsiukkakku. Assorsuaq malugusunnarpoq. Imarsiullaqqeqaaq. Aammalu suli nuannernerulerluni kiusinnaanngitsuliaammat angalalluni isumannaatsorujussuanngortutut uanga isigilernikuuara. Anorisiussutiginngaatsiartaraluarpara kisianni aarleriunnaarlunga kivinissannut isigilernikuuara. Tassa oqarputit anorisiutigilaartarlugu, qanoq ippa taanna umiatsiaq 19 fusi? 17 fusimik qaasuttunimi peqarnikuullutit oqarputit. Allannguuteqarpa? Suu, assut. Tannerulaarnera malunnartorujussuuvoq anorisiutigalugu. Imatorsuaq torluttaarunnaarluni. Soorlu anorisiungaatsiartarluni. Malugusunnartorujussuuvoq. Umiatsiaq. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva taamatut umiatsiaararsortuulluni soorlu nalunagu umiatsiaq kivisinnaanngitsoq? Assut tassami. Imminut tassami. Soorlu tatiginerulerneq anorimut, qunusuinnerulerneq taavalu nalunagu imaasiallaannaq kivisinnaanngitsoq. Nalunngereerlugu ersissuteqarpallaarunnaarlunga taama angalalernikuuvunga. Aamma aanisarluni, soorlu bundgaarnersorluni, immingaatsiartarluni, aarlerinakujuttarnermik anorlilersoortillugu. Kisianni una pigakkuli aarleriunnaarnikuuara taanna. Una aallakaatitassiaq naggaserlugu tusarnaassavagut Maniitsumi nipilersornermi ilinniarfiup aaqqissuutaanik tusarnaartitsinermi tigulaakkat, tassalu Mikkel Andersen guitarertartoq qallunaaq aammalu nipilersornermik ilinniarfiup ningiua Ida Mortensen Agiarsuarmik, tassa cellomik nipilersortartuusoq, taakku marluullutik tusarnaartitsineranninngaanniit erinnanik marlunnik naggasiuteqalaassaagut. Vi vil gerne spille et, der står en meditation over et præludium af Johann Sebastian Bach. Og det er faktisk således, at det, jeg spiller, det er skrevet af Johann Sebastian Bach. Og det, Ida vil spille, det er skrevet af Charles Gounod. Og det, Charles Gounod har kaldt det, det er Ave Maria. Så det vil vi gerne have lov til. Det sidste stykke, vi skal spille, er faktisk også af den brasilianske komponist Heitor Villa-Lobos. Det hedder Bachianas Brasileiras, og han var meget betaget af Bach, og derfor har det den titel. Han har skrevet en række Bachianas, hvor han ligesom bruger Bachs kompositionsstil. Det her stykke, vi skal spille, er originalt skrevet for 16 celli og en sopran. Og under en fest blev Heitor Villa-Lobos overtalt til af Andrés Segovia og hans kone på det tidspunkt, Olga Coelho, at transkribere stykket til en guitar og en enkelt stemme. Vi gør det i dag, at jeg spiller den stemme, som var tiltænkt mig fra Villa-Lobos side, og så celloen bliver så, i stedet for at blive fordoblet 16 gange, så lader vi Ida spille det, som sopranen skulle synge. Så jeg synger ikke, Karoline. Jeg synger så skrækkeligt, at orkestret er ved at udvandre, når jeg skal demonstrere noget. Nå. Ja, så derfor spiller jeg stemmen i stedet for. Så I kan roligt blive siddende, altså. Ja, så ingen fare. Tror jeg ikke. Ja, så. Ja. Sådan. Sådan. Og før vi lige spiller den færdig, så vil jeg sige, at for dem, der har lyst, så er der en kop kaffe eller te og et stykke kage over på musikskolen. I er meget velkomne. Passer bagefter. Og det er dig der. Okay, fint.